Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha 'alaihim wa atainahu minal kunuzi ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulil quwwah. Qala lahu qaumuhu la tafrah innallaha la yuhibbul farihin. Inna Qaruna sak temne Qarun iku kana ana sapa Qarun min kaum Musa iku setengah saking umat Nabi Musa. Di Qarun niku termasuk wong sing dipimpin Nabi Musa. Ai ibni ammihi. Tegese anake pamane Nabi Musa. Berarti misalnya anak paman berarti misalnya. Wabni kholatihi lan anake bulike Nabi Musa. Wa amana lan iman sapa Qarun bihi lan Musa. Faqaha alaihi mongko lacut sapa Qarun. Lacut alaihi mengatasi kaum Musa. Oleh lacut bil kibri kelan ngakoni sifat sombong wa luwi lan kumowi. Waka seratil mali lan akidine. Wa atena ulang paring ingsun ku ing Qarun minal kunuzi sanging pira-pira khazanah kekayaan atau gudang-gudang kekayaan. Pakai ima ing perkara sing inna mafatihahu sing sak temene pira-pira kuncine mafatih kuncine mati kira minal kunuz niku kunci ya kunci iku latanu yektine ngebot beratno apa mafatih. Terus kilo tegese berat nomor fatih kilo sebagai yang kelompok yang jamaah tegese kelompok oleh kuwati kang duweni kekuatan maknane ashabul kuwati tegese sing duwe kekuatan terus kilo tegese berat nomor fatih ing usbati utilku niki cara ulama riyen musamarah Quran sing temane ringan-ringan cerita Qarun wong sugih. Saking suciye iku gudange akeh. Saking akeh gudang akeh kuncine. Iku kuncine iku dipikul wong 10 ora kuat. Berarti gudange berange kuncine niku. Saking akeh gudang akeh nopo? Kunci. Iku kuncine dipikul wong 10 ora kuat. Saking akeh. Ujare 10 jare 70 padha ora roe pokoke wakil ngono ae. Iku tema-tema musamarah itu tema Quran sing kowe ora perlu mikir teman-teman. Tapi nak hukum kan bulat. Kowe mesti ra kuat. Mikir hukum iku lho ae mikir hukum itu mesti ribet-ribet. Mulane gerono harta simpanan jenenge harta napa? Karun mergi. Karun sak dunyane iku diamblesno pangeran ning bumi. Akhire dadi simpenan harta karun. Terus disebut setiap dunya sing tersimpan ing isore bumi jarene harta karun. Wakila falba umum koteba itu takdiati krono takdia nak dia no bi lazim wa idatu te jumlah usbah kila itu didawono itu sabun te jumlah wong itu tukang nggo kunci 70 wakila arbaun wakila asra wakila wiru galih padha karo yang men 70 sing ditok muni 20 apa sak 40 ditok muni 10 wakila wiru galih pokoke ora kabeh mbok pira ora. Dan kalau yang sering dikandani kan bangun dikandani bajikan ngandani ini ngeten mun dia nak sinau Quran itu rasa sinau tafsir dia mari bodoh tapi nak rasa tafsir dia jadi bodoh angel kan ngandani nak nganggo tafsir mari bodoh rasa tafsir tambah karena begini kalau terang ulumul Quran tafsir itu tidak dawuh Allah tapi dawuh ulama meraba-raba sing dikersakno kok tapi ono kok edae misale usbah itu kelompok kelompok itu pantese pinter sementing aja loro jenenge tasniah nah iki jenenge mufrad nah telu ora pantes darani kelompok wong darani duwe geng kelompok ya minimal 10 akhire sing minimal muni pinten 10 aja kok pepeh wong oleh khilaf muni usbah manane siji wong kelompok kok manane siji. Jadi itu goblok tapi ra duwe aturan. Jadi goblok itu sing sopan, niku ora sopan kok ngono iku mboten apa? Mboten sopan. Jadi goblok yo ana aturane. Jadi nafsiri Quran itu logikane ngoten niku.
Jadi misalnya Allah dawuh kelompok, ya kelompok itu pantasnya ya 10. Tapi dari wong 10 orang kita ngegeng 70, 40. Lalu jenenge napa tafsir. Yang penting ojo muni napa siji kan ada wong kelompok kok. Siji. Wakila kuwi dari. Utur ini ngasiro iskola nalikane dawuh lalu maring koron sapa kaum koron. Ngilingno ilmu mukminu nanti kese wong mukmin nimbani Israil sanging bani Israil. Kaume do usul la takrojo geman seneng sira. Seneng dikasrotil mali kelawan akhir dhewe, tapi senenge faroha batorin mergo seneng sing sombong ning wong liya. Tapi nek kowe seneng dhewe akeh bentra utang wong ya akeh. Sing ora oleh seneng nyambungi wong napa? Wong napa? Liya. Nek kula waca ngene pentingnya tafsir. Kan Imam Suyuti niku kuwatir. Niki balik tengah ngaji kula wingi pun sampean ngandel kula. Nganti sampean ketemu pangeran di sing bener. Wah saiki terpaksa ngandel kula iki. Nganti sampean ketemu sinten pangeran. Yo ora macam-macam tak tantang tenan kowe nganti ketemu pangeran. Nyata no probleme wong alim. Kowe kudu kadang-kadang bayar dadi wong alim. Nek ora yo bebo nganti. Piye-piye kita wis kadung apal Quran. Di antara Quran sing kita apalno adalah misalnya qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika fal yafrahu. Muhammad umatem kandhani nek tak kei anugerah sing seneng fal yafrahu kudu seneng. Aja dikei dhuwit pangeran dikei bojo terus kowe ra seneng jenenge gak ngelegakno sing ngeke. Oke, kon seneng. Kok terus ana ayat la tafrah kowe aja seneng. Lho jare wingi kon seneng kok saiki ra oleh. Lha iku nek wong alim tersiksa. Akhirnya nerangno secara tafsir maknane seneng syukur. Nek ora oleh seneng sing kumo luhur mleteni wong liya. Akhirnya la tafrah ditafsiri faroha batul. Paham lho maksud. Ndak podo. Misale nek bab iddah, kula kadang disalahpahami santri kula, kadang santri yo ono sing geblek barang wong akeh. Pangeran misalnya ngendikan, iddahe wong meteng iku waktul hamli. Jadi nak wong meteng dipegat bojone, utawa meteng ditinggal mati sing lanang. Iku iddah iku wa ulatul ahmali adaluna ayyadna hamla. Iddah wong meteng nak wis terus ulama ngendikan iku meteng sing sangka nikahin sotihin, sangka nikah sing sohe. Tapi nak meteng perkara kecelakaan tanpa nikah sohe iku ora ono iddah. Mulane tradisi ulama nek ana wong kecelakaan hamil dadi kawekno mergo hamil sing di luar nikah sohe iku ora marai iddah. Nego iddah iku mau lewat nikahin sohe. Tapi orang santri sing ra pahami terus nyongkone, "Oh iki hamil kok ora iddah." Lha iddah kon ndi ora dibujuk kok iddah kok ora. Mulane nak ngaji ku sing pake. Lha nate dibantah tiyang tamu. Aku bingung, aku sih bantah-bantahan opo nang bodho kan bingung. Wong ku nak ngalim mesti ora bodho perkara misalnya ana kiai terkenal. Bojone kuno, kiai terkenal. Ditulis dalam biografi, beliau punya istri. Nah, orang kok terus wong memahami berarti kawin 6 sekaligus oleh yo ora ngono maksudnya itu. Mesti seangkatan nikah maksimal papa. Cuma perempuan yang pernah dinikahi berjumlah. Nah, mesti wong ora tasnilane dhewe ora kok terus ditafsiri seangkatan. Boyo wong waras iki paham gitu sih. Lan perempuan ngene wae yo mantel. Perkara nek apen rano nguri-ngurikan nek ora diterangno ora paham. Diterangno kok seudon darane kowe bodho. Lah repote nyata kan repot kan. Seudon haram. Husnudon bodho karuan karo kok di husnudon. Tak baleni malih ya. Balik malih teng Dewi Ibnu Abbas tadi. Mulane Ibnu Abbas komentar panjang lebar tentang muhimil ikhtilaf. Napa muhimil ikhtilaf? Bahwa di Quran itu banyak sesuatu yang cara zahir itu ikhtilaf. Itu sing ro ya ulama sing apa lho mau. Ana ayat qul bi fadlillah wa bi rahmati fa bidzalika falyafrahu. Jonggo nek tak kei aku tak kei fadl yo sing seneng. Lah maknane seneng sing syukur. Terus ana ayat la tafrah innallaha la yuhibbul farihin. Dia seneng Allah ora seneng wong sing seneng-seneng. Nah, seneng-seneng sing sombong sing ana kodha. Kan iki lho Mas.
Lalu butuh lagi butuh ulama, dia butuh nopo. Makanya di kita itu ada torekoh besar dan kita harus mengikuti dua torekoh besar itu si Abdul Hasan Asy'adzili, si Tok Abdul Al-Haddad yang ngarang Nasaihul Ibad sing gawe rotib nopo. Rotib Haddad nopo. Rotib Haddad itu nopo. Di rotib Haddad itu. Wah ini lucu tenan ya. Sing Hasan Asy'adzili ini bapak kula itu sangat-sangat sadili ya. Sampai dikit kula orang alim itu dikit sampai keselen kurung jeneng nopo. Sadili. Abdul Al-Haddad itu sering takok muridé. Coba ngaji sapa? Misalnya dijawab, kalau ngaji Kiai Rukin. Tahu nangis Kiai Mufah Mulang, mboten nasik. Lerene jo ngaji wong niku wong sombong, kaya ora tau dhe dosa, ngaji jira iso nangis. Dadi ana wong ngaji ora iso nangis. Lerene iku guru wong ora iso nangis. Wong kok sombonge ngono, kok ora dhe dosa nganti ora iso. Nah, kalau kata sendiri malah sengaja tak. Jong kiai mu iso guyu ta ana mulang, mboten sakit. Cek sombong wong ora iso syukur. Lah kok kadung alim iso nangis terus syukur, kadung pinter dadi duwe tabiya duwe hak dia. Kowe rong berbentuk enak karek nilai. Karena sama-sama mungkin. Allah orang merengut terus ya ora seneng jika ini matake kok men merengut. Mulane nek dari hadis wonten riwayat inna min khiyari ummati qauman yathakuna jahron min saati rahmatillah wa yaquna sirran min khawfiyati. Umatku sing termasuk pilihan adalah nak tinggu yubu banter-banter. Perkara ini saking syukure nek mate. Nek jajal lah wis aku tak mulang ning kene ra usah guyu. Ping pisan nek ora wis gak kurang apa nek mate reso guyu. Malah kan apa kurang servis bukan. Barang pulau buya-buya nganti sampean karo aku kan wah itu kan yo resiko pilihan apa itu tidak. Lalu apa yang disebutkan bagi sing khusus nongas nangis. Tentang tekad tapi jeneng nyai sama ada kamen drum. Boten kesulan nangis itu soal itu apa kok nyai ya. Wah aku mana kesulan kabeh salah. Wis biasa wae namanya guyu yo. Guyu wae nangis jadi mau ana toreko Abdul Hasan apa Asy'adzili wonten toreko Abdul Haddad. Ono wong sombong guru, wong ora iso nangis kaya ora tau duwe. Dadi tok sombong kowe ora iso kuwi, ora tau syukur nyukuri napa. Padha masuk apa ning pangeran yo nyifati. Allah ku sapa wa annahu wa athaka wa abka. Allah ku zat sing maringi kowe iso guyu, yo mari kowe iso nangis. Alhamdulillah kita sering guyu. Sampai untuk utangan, wah itu sakit. Nah, jadi alhamdulillah. Harus semua cobaan nahu, saka, apa? Mengenai pulau itu mantap tenang, bro. Aku orang salah ngomong rapat tikel. Aku saat dilihat itu, hadir dia itu, orang jelas yo. Karena orang jelas awal hitungan itu. Cuma paling manci ini sering keluar. Ya Allah, ilam akun ahlan an abdu wa rahmataka wa rahmatuka ahlun antak luhur. Jika amal saya tidak cukup untuk menggapai rahmat engkau karena amal saya tidak sempurna atau tidak sah, maka rahmat engkau yang cukup untuk menggapai saya. Mana kasus fatwa pulau ini memang semua kitab darah ini nak kepengen tawaf yang mesti sah, ambil Ka'bah darah 1 meter itu mesti sah musmat. Perkara ini umpama Ka'bah itu dipersempit, nak kue 1 meter mesti wis ning jabane Ka'bah. Tapi kita yakin sing tawaf meter Ka'bah lah ya sah, tapi mergo fadhole orang perkara memenuhi standar hukum. Nah menurut standar hukum masalah, tapi fadhole apa cukup. Darani napa? Sah. Kaya wong latihan sholat, terus sholatnya cuma nilai rapati bener, Fatihah rapati bener. Cara peke masalah. Tapi fadhole apa cukup. Napa? Dadekno napa? Sah. Mulane kudu sampean sering donga, Allahumma illam akun ahlan an ablugha rahmataka farahmatuka ahlun antas luhoni. Jika kapasitas saya tidak cukup untuk menggapai ridho jenengan, rahmat jenengan tetap cukup. Ini eling-eling ya, itu sampai tidak wujud. Kalau ini buatan sombong, ini kita hadis gini. Kalau tiap hadis junub, ini innahuha la yastahi minal haq. Kalau setiap hadis junub, mesti niatnya. Bismillahirrahmanirrahim. At-tahiril mutahhir. Bahwa engkau itu yang mensucikan. Badan itu kalau nabi wudu tapi hadis junub.
Karena pikiran saya, jika saya dalam mandi tidak memenuhi standar ulama, maka akan menjadi sah mergo Allah sing nyucekno. Kalau air itu potensi tidak sah. Misalnya begini, bro, pakai yang ekstrim. Betul-betul tak pakai kuat, sing moro atau ekstrim begini. Misalnya kan rata-rata yang ngadus itu sing rada amatir kan berjunuk, ya mau jawab berjunuk terus digebyur apa? Nawa itu fadl muslim. Dirokok hadis kabarnya belum bisa lali ya. Narutnya terus sering atus mesti saya apa? Ya kan niatnya kan. Agar sing jarang atus berarti ya bojone elek. Kemungkinannya kan loro jarang atus. Bojone elek utawa judul. Mau kemungkinannya loro. Nah, biasanya kan terus tabunan, bareng niat sak gebyuran terus tabunan. Terus lagi adus, ngomongnya kadang tamponan. Itu orang pakai masalah, karena syarat banyu mensucikan wujud mutlak. Padahal dengan ditamponi berarti banyunya mutaghoy ya sudah banyu nomor rubah. Jika seluruh tubuh kita ini digelontori air yang statusnya sudah tidak tohir mutahhir karena sudah rubah lewat sabun yang menempel di dada, sampo yang menempel di mulai nak kue mesti kepengen samu jemaah, tak wari carane. Kata soal kue nak pentowak kepengen samu jemaah, dia berjarak 1 meter dari kak. Tapi dia rasa kecangkeman orang ngesano sing mepet, kue pangeran dari sok. Yo mau ojo melok-melok ngono wae. Kira kepengen samu jemaah, caranya habis dulu. Rasa niat se, awak mesti sing bekas mani, bekas macam mesti kabeh. Terus gak usah tamponan, gak usah sabunan. Nak wis selesai lagi sabunan. Mergo sing iso nyucekno banyu sing ijek urung kecampuran sabun kecampuran sampo. Mergo nek kecampuran sabun utawa sampo jenenge banyu wis mutaghoy. Misale kok bantah. Ora sampunan Gus tapi bareng wis mesti. Lagi aku adus niat dino. Potensine bareng kowe kok andu-andu boleh ijek murah ijek ana busane. Berarti terbukti mutaghoy apa banyu mutlak? Mutaghoy kan resiko kan. Mendingan banyu napa? Banyu maknukang, banyu bersih di selesai nose, baru itu lagi sam. Tapi samponan posisi Anda sudah banyu junub selesai. Nah kepengen sah yang mujma. Tapi nak sampean takok, lah kula kadung biru gitu sithik-sithik ngono. Pangeran iku luwih apik timbang ahli fikih wis padha wae. Pangeran luwih apian timbang ahli fikih. Wis marem nak salto. Tapi ojo baleni, tetep wae. Ya tetap apa? Nak terang ojo. Mulane sampeyan ngaji fikih misale mayit didusi kan kon nganggo banyu bersih 3 kali. Terakhir lagi 3 banyu sing ana apa iya. Mergo nak pertama ana wani ya jenenge banyu wis mutaghoy. Paham kira. Tapi nak kadung ana sing salah darane ra. Pangeran iku ora kaya ahli. Luwe apian. Mulane kula sing wong alim nek adus junub donga ngono kok tiru. Ya Allah, Engkau zat yang mensucikan. Sehingga saya prosedur fikihnya benar, tawakal. Jadi jadi wong waras ini juga terus waras yang terbaik. Jadi paham ya, jadi sampai ngaji Quran itu anak ulama. Quran itu ayatnya macam-macam. Ayat toleransi gitu kata, ayat ekstrim gitu. Ayat latah roh innallaha la yuhibbul farihin. Tapi ono ayat kul bi fadlillah wa bi rahmatih fa bidzalika fayah. Lah carane piye yo carane yo konteke dhewe. Manane ora oleh seneng farohabatorin, seneng sing som. Tapi nek senenge syukur ki napa? Sae. Paham karo maksud iki jelas ya. Inna wa ta'ala la yuhibbu ora seneng sapa Allah. Al-farihin nek wong sing seneng sing dolim mau senang sing kebablas. Bidzalika kan ngono-ngono nikmat sing ya wow nikmat sing berlebihan terus seneng apa sombong. Nah gimana nih kangelan bidzalika kan ngono-ngono sing kasebut mazkur gitu. Sampai diarani kiai napa mazkur. Nger kangelan ujubno ya. Mazkur sing koyo mengkono-mengkono mate napa ngono. Wa taqilan golek sira. Utlub tegese golek sira bima ing dalam perkara akar kang paring kang sira sapa apa menal kali saking dunya. Kena dikai dunya pangeran, golek ana ajaral akhirat ing omah akhirat. Kena dikai duwe akeh, golek akhirat bi antum sikok.
Bambare arep yen to nafakono sira ing mal kita atillah ing dalam taat ning Allah. Jadi kan ditakdir di dunia akeh, di bojo akeh, niati taat. Mau nak bojo akeh papat, sitoke di anak 10, berarti 40. Berarti kena nambahi umat Nabi 40. Aku nak minggat kabeh sedengan. Nak tepak ya soleh kabeh, nak tepak. Ya minggat kabeh. Ya siji sedengan. Nak minggat nak. Wala ada kita yo minggat, macam-macam. Wala tansalan ojo lali siro, tatru. Tegese ojo lali siro. Nasibah kain jatah siro menadinya dan dunia. Kaya Rasulullah ojo lali haram untuk nopo dunia. Antak malain pengamal siro yang dalam dunia dan aspirasi kerana akhirat. Wa asilan ngati ono siro anak saya menusolin nasi mare menusol bisa dapat iklan sodako. Kama asana kaya oleh ngati sopo Allah ya kamar ini. Saiki kowe sing trimo menungso dikai duwe pangeran akeh. Lah kowe kudu apik wong liya kaya pangeran apik kowe. Yang alim bisa sami, nek diparingi ilmu pangeran akeh dibagi-bagi aja dibagi dhewe. Soal sing diterang ora paham innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Iki pokoke dikai wis diulang. Wala tapi lan aja golek sira takut sing golek sira al-fasada ing kerusakan bil arti ing dalam bumi. Diamali mati lan lakoni pira-pira maksiat. Inna wa ta'ala la yuhibbu rasulun wa ta'ala al-musyikina ing ngomong sing gawe kerusakan. Di makna anak ukuran makna wa ta'ala yu akibu nyiksa wa ta'ala hum ing al-musyikin. Jadi niki setengah-tengah nggih, nak dikai Allah sing syukur. Tapi meskipun semua nggo akhirat, hak dunya yo dituruti. Piye-piye dunya itu penting. Kalau nanti sinau kitab Ihya Zuhud. Niku kritike ulama-ulama tentang zuhud itu dikirakan. Kowe ora usah dadi wong zuhud terus gedeng dhuwit, gedeng mobil, gedeng wong wedok. Alasan iku kabeh dunya. Lah nek kowe gedeng dunya ora dhuwit tok, maca oksigen ya dunya. Apa nek kowe gedeng dunya terus ora tau nganggo banyu, lah banyu rumah tamu gak nopo. Dunya. Tok kowe butuh banyu kanggo sesuci, kanggo nopo salat. Kowe butuh wong wedok, mbok rapi nggo ngakeh-ngakehno umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowe butuh dhuwit kanggo kekuatan Islam. Kowe ora usah sok jugo, niati wae kabeh iku sesuai perintah Allah Subhanahu wa taala. Dengan ditakdir di dhuwit wis niati billah, nek ditakdir sabar ra di dhuwit ya niati billah. Kabeh iku kersane Allah. Lah terus lalu kita harus bagaimana ya waqut maqaronakal ilmu. Kamu mengambil sesuai karena ilmu. Nah ilmu yang ngajak A, ya anak B, ya ojo terus kue ekstrim. Jadi kiai mau subhat terus gak duit belas. Barang gak duit belas, bujurnya terlantar. Anaknya terlantar. Ya kacau. Ini ku ajarannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane tetap walatan sana nasibah Allah minat dunia. Ya biasa. Umumnya yang di duit, di duit. Umumnya wong diri sih sambil nyata sakit sendiri sakit aku tak duwe sithik pokoke nggo wisen-wisen dunya ya biasa mah mergo ngeten nggih kula terangno Nabi Isa niku melarat Nabi Sulaiman sugih Nabi Daud sugih Nabi Yahya radhiyallahu Nabi Sulaiman bojone akeh dadi contoh nabi iku macam-macam. Golek nabi bojone akeh ya ana, ora di bojo ya ana, nabi sedengan ya ana, nabi kere di kata. Golek sing gudikan ya wonten Nabi Ayub. Wae lengkap. Tok semua itu sepenting saleh, sepenting napa? Saleh. Mergo nggih. Nggih pancen ngoten niku pun ra kena diterang. Saniki mboten tiyang disebut berlebihan, kalau kabeh nganggep dunya itu salah. Sing kedunya yo berlebihan, nanti segala-galanya materi. Pokoknya bangsa berlebihan itu buruk. Ya, bangsa berlebihan itu kok buruk. Wong jelas walatan sanasi bakal minat dunia wa ahsin kama ahsanallahu ilaika. Sing penting kuncine sitok wala tabghil fasada fil ardh. Semua itu jangan menjadi kerusakan. Artinya nak kowe sugih mleteni wong liya, dolimi wong liya ya dadi kerusakan. Kowe milih zuhud nganti anak kelaparan ya berarti jadi kerusakan. Padahal yang penting nama wala tabghil fasada dan nama fil ardh. Orang ucap sapa koron, innama utituhu ala ilmin inti. Aku di dunia akeh mergo diparingi ilmu. Innama utitu, mesti diparingi ingsun ku ing malah ilmu ala diparingi dunya ala ilmin krana pengetahuan inti ana ing sanding ingsun.
Aku dunia aku akeh mergo cara berekonomi benar. Fi muqabalati tegese dalam perbandingan mergo ilmu ku akeh, mulane dunia aku akeh. Wa kana lan ana sapa koron aklama Bani Israil, aku paling ngalim-ngalimi Bani Israil ditoroti kelan Taurat. Badha Musa ta'usi Musa wa Harun lan Harun. Jadi alim-alim wong Bani Israil siji Nabi Musa, nomor loro Harun, nomor 3 sinten? Por. Yo alime pol, tapi ada kedonyan nggih. Por. Qala dawu sapa wa ta'ala awalam ya Allah. Ana ta ora ngerti sapa koron ana wa ing satene wa ta'ala kok ahlaka. Iku teman-teman urusak sapa wa ta'ala mingko bli saking sedurunge koron minal kuruni saking boro-boro generasi iku mami dikete boro-boro umat man ing wong dua kang teman asad duwe kuat minggu di bang koron apane kekuatane wa karon wa akeh apane jaman apane dunyane panane ngumpulnone lil mari maring dunya wa te koron iku alimun wa alimun tidak awalam ya alam annallaha qad ahlaka min qablihi. Ini sing repot ngurusi wa alimun tidak itu apa koron roh nak bawa te apa di bener mesti apa alimun apa bidzalika kelawan iki kabeh wa ibelika wong utawa iki kulan rusak rumeng kabeh sapa apa taala. Jadi koron iki deleng nang pangeran apa dekne ora roh mestine ya roh. Nah Allah iso rusak wong alim iso rusak sapa wae. Toh walais alulan ora kena dimintai tanggung jawab anti nudim tanggung bisa wong akeh sapa al-muslimuna biro-biro sing dosa. Ini kita ala kerana dan punya Allah Ta'ala dia kelawan iki kabeh. Kelawan junub. Fakumu nama kamu bisa ngake anaro ing rokok bila bitabin kelawan tanpa proses napa bisa. Jadi wong lah jelas. Jadi wong bolak-balik matur ini. Nah ayat Quran sing nerangno wong dihisab. Berarti umumnya wong ngalami dihisab. Tapi kita ora bayangno nak Rasulullah dihisab. Utawa ora Rasulullah banget salahe kaya wong kafir iku ya ora usah hisab wong karuan. Mulane sebagian ayat terang wong kafir iku lho ben piye fala nuqimu lahum yaumal qiyamati wa nah sampeyan ra tak gawe timbangan mergo jelas nerakane. Jadi nak jelas salah ya langsung neraka, jelas bener ya masuk swarga. Lah sampean-sampean iki sing di sawangane ngaji, sesuk kedulian meneh, ngaji meneh. Enggak kalau malaikat. Kayak Islam perkota itu. Terawih atau anjekak nggawa rukuk. Padahal dawuh Nabi wong sing melangkah mara masjid tiap sak langkah nyeblokno dosane. Wis ceblok terus. Tapi Nabi yang ngendikan wong wedok sing buka aurat dosane wah kan kombinasi mara masjid plus buka. Iku malaikat itu wah iku cepet-cepetan wis. Tapi malaikat kan gak mikir orang seminar. Cara sudut pandang Anda ini gimana ini? Melihat auratnya dia ahlun nar, dan melihat ke masjidnya ahlun jannah. Ini menurut perspektif pandangan Anda orang malaikat musuh apa? Perspektif. Malaikat pokoknya di bagian kiri, bagian besar, bagian kanan pokoknya boleh. Nah, enggak mau tahu. Mana kita warai, nah kepingin ngetahui malaikat. Dia pun wonten wiridan iki, wonten iki riwayat hadis. Kanjeng Nabi nak muji amal nganti ngendikan ngene. Amal itu nganti ngeboti malaikat, nganti keselem apa? Nulis saking gedene amal. Ini ku wiridan alhamdulillah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah baru abal malaikat. Ku ngrekotno malaikat. Mergo ngendikane Nabi subhanallah walhamdulillah subhanallah bil mizan. Walhamdulillah bil mizan. Au tamla umma baina sama'i wal jadi sak maca alhamdulillah wis ngebak ilang bumi. Kok sama tenan. Jadi mulane lah pangeran lagi seneng mbek wong pas salah iku malaikat paringi lali. Jadi ya iso malaikat to. Lagi dhewe pangeran aku nak seneng kawula aku kok pas ngamal lae. An saytul khafadur. Malaikat tak paringi apa? Mulane ki dungo ya Allah, malaikat kanan ndak lupa. Malaikat kiri. Supaya malaikatnya tersinggung. Parah. Jadi manusia itu luar biasa disayang pangeran. Jadi pangeran nak ngertakno wong apik, iku wong elek lah dinimbah dadi apik. Jadi disebut liukab jirawu anhum aswa allazi ami. Sebagian ayat luwih ekstrem meneh. Ulaikal ladzina nataqabbalu anhum ahsana ma amil wa natajawazu
ansayati. Wong nek ditetir apik iku apike ditampa, eleke di kadung nasib apik, apike diangkat, ditulis. Nah, pas elek. Ini sama merasa pesimis, kalau ngamal kula elek cek kata, wis ngerti itu. Aku nak ngomong soal kula ngono tak pikir wong sombong. Kaya dekne terkenal apik sehingga untuk jelas harus memberi penjelasan. Paham ya? Ora kok tamu, kula puji kula sama kula elek ini. Kaya elek marana wong ro wae nganti supaya orang lain tahu harus Anda lapor. Wong elek wis mesti wae ora nabi gak elek di. Itu malah sok suci sok kulo. Ini biasa aja. Kesulon menungso ya, aku pulau ke kuata, ada pulau ke atas, juga no, kalau untuk sekurangnya pemirsa, yo foto-foto kan orang gampang. Mana pulau nuraki kritik loh, paham bahasi kalau rapati cocok. Wong moro kuburane wali kok darani jaluk wali, pulau rapati cocok. Buat kali-kali ngerekam. Wong moro kuburane wali ora sopan kabeh, ora mungkin. Jadi wali itu sesembah. Mau nak ngomong ini, misalnya mungkin nak mati sih, mesti nak ngomong. Ya Allah guru saya ini jika baik, ingkana musliman wajib sisa. Insya Allah ingkana musliman, fakta jawaban jika dia jelek maka ampuni. Lu nggak kena guru nih, berarti dia ngeper kan? Ya Allah jika dia baik, ampuni jika dia jelek, maafkan. Berarti kan gak yakin, nah apa tenang. Bagaimana mungkin orang seperti ini mendewa-dewakan mayit, wong dekne ngendungane wae ngeper. Ayo kowe sowan wali-wali yang ngono ya Allah. Semoga wali-wali ini engkau angkat di surga dan semua kesalahan yang kau ampuni. Lah mulane maju ndongano mayit yo aturane. Ndongano mayit itu sunat tentu kecuali ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kowe dongono ning Nabi murtad ngawur Nabi juga dongono. Misale ke sowan Nabi, iki kan mayit, ingkana musine yo kafir ke blok-blok. Mulane kabeh ono aturane. Mulane ketika Imam Ghazali, kamu jangan tertipu umumatil Quran. Fakot kana fiha khoso iso khoso al ulama. Setiap umumatil Quran pasti ada taksisnya dan yang tahu itu para ulama. Misalnya Quran cerita wong kabeh dihisab, tentu kita tahu tidak termasuk Rasulullah, tidak termasuk para. Kita tahu mayit semua kita doakan, tentu selain Rasulullah. Rasulullah kita wacana sholat. Misalnya kesuan Nabi, Umar Sholli Alika ya Rasulullah, Qad ataital amanah wa nafaqtal ummah. Itu kan ada doanya, engkau sudah menyampaikan risalah, wa balagtal amanah wa ataitar risalah wa nafaqtalil ummah. Fajazaqallahu 'anil muslimina khairan katsira. Jazallahu angka Muhammad dan ma huwa ahlu. Wis dongane ngono ora kok ingkang musliman. Wis sakit malaikat tenan. Gue mau mikir, senangnya wong saiki gak dalil Qur'annya jelas. Jelas mbahmu itu ngajimu pirang tahun. Aku sing anak iki butuh kiai ra kecangkeman kowe Islam debutan fatwa. Untungane puro kabeh, dadi wong kudu roh konteks. Makanya ini ada cerita fayat qulunan nar bila napa bisa. Ya mau sing jelas tapi langsung swarga, jelas ae langsung. Lah sing nyakang-nyakang ngeten iki. Paham ditim? Ngaji jalale ape niat ingin dari bojo ngajine elek. Ngaji jalale ape niat golek hiburan malah itu mimba. Nggo kitab ape, tapi gue paham elek. Tapi terus gue niru wong ape. Wong mata sabab di komen bahwa napa lho, wong saleh nggo kitab sing gue niru wong saleh ape. Tapi nak modus elek. Itu semua kok malaikat kok capet itu. Kita pura-pura alim itu kan bagus. Mereka mantas sabar di komen bahwa niru orang soleh kan baik. Tapi nak modus. Ya kok tak kono malaikat. Ini modus loh. Selain dari bapak kalau niku nak lepas jenazah ora tau nangis. Ditakoki iki. Ih, jenengan lepas jenazah ora tau nangis. Ana nangis mari darane arep-arep sangone akeh. Wis elek kuwi dari bapak. Mergo nak mayit juga terus kowe oleh nglepas yo nangis sanggup tak yakin. Pan ketoke wis tenanan oleh ro. Lunga, cara anake kan wis tenanan. Ya tapi kok kowe ra iso nangis kok mayit kok ora. Nangis wis dengan ae. Mati ikhlas kok nangis, nah ikhlas ora ya biasa.
Pun dia pun mati mesti saya ini. Pun mboten saged nakal mesti saya. Paham ya, terus ngaji Quran itu pun aku. Mulai kula ini jek ada cita-cita. Kula jek ada cita-cita mulang ulumul Quran. Terus kula kita saya ucapkan sarang tentang kajian. Terus kula gitu berapa pondok besar di kadang ngaturi kula mulang ulumul Quran. Termasuk yang sering kula ulang tentang Itqan kitab babun fi muhimil ikhtilaf. Bab sing dorire ayat Quran itu benten. Ya wau misalnya ana ayat kul bi fadlillah bi rahmati fa bi dzalika saya wong kon seneng. Terus ada ayat sawangane la tafrah innahu la yuhibbul. Ini perlu penjelasan. Ya ada yang seneng, ada yang enggak. Misalnya masalah fikih. Orang yang ditinggal mati suaminya iddah berapa? 4 bulan 10 hari. Tentu dalam konteks yang tidak hamil. Tapi kalau hamil iddahnya melahirkan. Nah itu kan konteksnya beda-beda. Sama orang dicerai iddahnya salah tata kuruk 3 kali masa suci. Tapi kalau dia hamil iddahnya melahirkan. Tapi kalau salah tata kuruk 3 kali masa suci. Tapi nak wong wis asia, wis apa? Monopos yang sudah tidak sah iddahnya 3 bulan. Untuk indikasi pengiran wala iya islamun al-mafi dimin disarikum ini rutabtum fa'iddatuhunna salah satu asyuri wala ilam yahid. Nah terus gue mempertentangkan kata surat Al-Baqarah iddahnya 4 bulan 10 hari, tapi di surat Tolak iddahnya melahirkan. Ini gimana kok beda-beda? Gimana takam gimana bermu? Nah itu memang konteksnya beda-beda. Perempuan yang masih aktif haid dan ditalak iddahnya 3 kali masa suci disebut salah tata nomor. Tapi kalau dia hamil iddahnya melahirkan. Terus orang yang janda itu ada 2, ada janda ditalak, ada janda karena dicerai. Itu iddahnya juga konteksnya beda-beda. Paham kalau maksud? Makanya jadi orang alim itu suwi tenang. Mondok sing suwi, sinau sing suwi terus aja seneng duwe. Bar wong alim seneng duwe mesti gobloke tak jamin. Kalau di kanca alim kok saiki goblok. Sok sering di kayak duwe jatuh goblok. Padahal dia ngalime udah uji berkulo. Sani bisa ngaji kulo. Lalu saya ngaji kulo cok. Mereka dia seneng jabat. Sani kegetor gak goblok. Seneng duwe mari goblok jadi. Orang kulo tengok ngomong dia ngaku mari goblok. Jebule nya goblok tenan. Lami, hukum apa yang lami? Parah. Nah, yo ayatnya kayak ngonten ya, wonten wal mutallaqatu ya tarabasna bi anfusihinna apa salah kata. Tapi wonten nak konteke hamil ya tetap baulatul ahmali ajalubunna ayyatna apa hamil. Nah, salah tata kuru iya kalau masih haid, kalau sudah menopause sudah alisa, iddahnya 3 bulan. Itu foto-foto ayat Quran. Itu ya juga muhimil ikhtilaf. Jadi muhimil ikhtilaf itu bisa di ilmu tasawuf, di ilmu fikih, di ilmu tarikh. Misalnya begini, Nabi Nuh umurnya piro ya? Sapa cara kata kira Nabi Nuh? Nabi Nuh itu umurnya kila itu 1.700, wakila 1.300. Tapi ning Quran diterangno fala bisafihim alfasanatin illa khamsina. Iku 1.000 tahun kecuali saya iku umur dakwah. Jadi Nabi Nuh ngiyai iku 950 tahun. Tapi nak umure sekitar 1.300 kila 1.700. Misalnya kayak saya, kalau tadi umurnya sekitar 45 atau 46. Kalau ngiyai nembe semenjak bapak wafat. Jadi umurku sakmono ngiyai lagi 11 tahun. Berarti kurang pinter nak 950. Anak umur sakmono koyo mati di Mas Kanjeng. Kusing Joko Kuda ku wong welek tuwek dari umure 600 tahun. Kula ngomong. Yo kok wong ngandel gumun. Jadi penjaga kuda itu mas ya, pokoknya ku welek tuwek. Kemudian dipacai rata wadus. Ini orang sudah umurnya dari 300 piro tahun. Wah mata ada wong ini. Bodoh nih wong anjing ngono. Sing kebangetan sing bodoh. Ora ada bodoh ini cerdas secara wong itu bodoh ini cerdas. Sing kebangetan sing bodoh. Tapi cerdas ora berarti halal ya haram bodoh. Jadi paham ya terus ngaji Quran itu ya angel tenan. Jadi nek ana cerita Nabi Nuh umure 950 tahun itu umur dakwah. Paham ya? Paham ya?
Mulane kepala bisa pilih. Beliau mendakwai kaumnya itu khidmah sangat ngatur tahun. Quran ada istilah pala bisa pilih al-fasanatin illa khamsina ama. Iku menang 1000 kecuali. Mana nih bintang? Bintang? Sangat ngatur tahun. Kasus Nabi Muhammad misalnya. Rata-rata ulama darani umurnya tidak tahu. Tapi Ibnu Abbas darani umur tidak tahu. Keyakinan kula wis tidak tahu, betul tidak tahu. Sing itu tidak telu itu dihitung ngarep, dihitung buri, terus ditambahno jadi tidak telu. Nampu hitung tenan sekitar sekitar. Mergo ini utang riwayat Bukhari ini berapa darah ini umur Nabi itu sudah. Sama saya kita bedai. Rumah tenan iki zaman roh. Sing kula alami anak kula Hasan niku lahir iku 6 Desember 2006. Bareng Januari 2007 jare wong liya. Lahir tahun ini 2006, tambah setahun bang. Nah ini cerita beliau saja. Anak pulau ini juga pulau yang ngomong anak pulau. Lahirnya Desember tanggal 6, 2006. Terus bareng Januari 2007, misalnya ada orang takut. Bukan misalnya takut. Kapan lahirnya? 2006 kan? Saya kira 2007 juga setahun bangmu. Nak Januari tanggal 6 berarti lagi tak ulang kan? Ya betul. Ya betul. Ya lagi tak ulang. Cuma aku hitung 2006, 2007 dari setahun. Lalu keluarnya di kota di pondok nakal rakaman, kalau baru turun setahun, nggak kok iso. Mereka jam 11 pendidikannya turun, tani jam 4 terus ganti tahun. Jadi turun apa? Boyong wong mikir, ini kaji nabi misalnya lagi Rabiul Awal tanggal 12. Itu wae surah Safar mulut. Oke, di tahun pertama Nabi ikut tahun kelahirannya berarti 12 dikurangi 3, 9. Wajar itu. Tapi wafatnya Nabi misalnya juga bulan Rabiul Awal. Berarti melok tahun lagi surah Safar mulut. Lagi melok bulan harus dianggap setahun. Kalau awalnya ada yang muni 63, ada yang muni 60. Kadang dihitung ngarep, mau buli, mau dihitung, mulai kok ngarep. Lalu silap kita kok, ini silap, segera ini tidak, segera ini. Loh, silapnya ulang di. Paham juga? Mana kurang hitung anak pulau ya? Misalnya saat ini tahun 2017, saya hitung ya 2007, 2000. Perkaranya kurang lagi deh. Tapi saya wali karena bocah lahir itu 2006 Januari. Desember itu tua tenas mungkin setahun. Iya betul. Desember itu setahun anak pulau lahir Desember. Lahirnya kan berapa? 2006. Anakku 2006. Apa umur? Tak umur iya sampai setahun. Anakku lagi Rongdino. Paham? Saya mulai ngaji, udah ibu ngaji, bentrok duduk perkara. Nak ngaji nganggo ilmu, cuman gue barokah. Apa-apa langsung tepok, mungkin ngaji ku. Kalau di murid-murid mantap kurang karuan, ngaji sergap tak tahu dah apa, mungkin dari apa. Barokah, yang ngel kiai, yang terang tenanan sebelum mau boleh. Nggak uang terang. Apa ngaji ku waktu gurunya di Fatihah, sebelum pas wayang ngaji gak di rumah no. Karena ada boleh apa? Ngaji boleh ilmu anak. Ya anak itu ilmu barokah, boleh barokah. Awas masih ngaji ini boleh barokah. Nak kau untuk ilmu otomatis barokah. Aneh-aneh. Dia lengi-lengi, mana nak anak hilaf nih hadis masalah hitungan, itu nonton itu. Ya misalnya kalau ngeten gitu. Tahun 2001 itu abad 21 apa abad 20? Enggak teman jawab. Tahun 2001 itu abad 21 apa abad 20? Pasti semua orang sepakat abad 21. Karena angka 1 di situ adalah bagian 100 tahun dari abad 21. Padahal lagi ngakoni. Kok dilokno 2000 ae. Dilokno abad itu 20 mawon. Paham ya? Pilih angka 1 ini bagian dari 21 abad itu 21. Lalu tidak nyakan belokno ning. Lah matematika itu seperti itu. Dalam konteks mulanya Ibnu Abbas darani Nabi nak umur penuh 60 tahun.
Tapi hakikatnya itu 63 itu dihitung tahun ini. Nah dihitung jumlah hari ini itu kira-kira 6. Itu sakit sama hitung kan. Nabi haji wada itu besar Suro Safar terus konjur sekitar 80 hari berapa terus wafat. Itu ada yang hitung ya kira-kira bulan Rabiul Awal juga. Berarti Rabiul Awal akhirnya melok sangulan. Pas dari wafatnya melok tahun itu hanya 3 bulan kan Suro Safar. Akhirnya mestinya kan nggak perlu dihitung dari 12 mau melok tahun kan kudunya nggak dihitung karena orang langkai 50%. Tapi yang belum mikir ngono sapa? Ya termasuk mula lah yang jelas belum mikir. Gara-gara mau Ibnu Abbas darani umure beliau itu. Nah, tapi kadang beliau Ibnu Abbas juga darani 63. Itu jadi sarah-sarah nak darani 63 berdasar hitungan tahun. Nak 60 berdasar real hitungan. Paham ya? Saya sama nak ono wong lahir 2006 Januari, anak 2006 Desember, jari Korea, foto-foto lahir 2006. Mesti tak melayu, diutus, mesti tak ijek berangkang. Iya betul. Sing lahir Januari pas Desember kan harus melayu. Sing lahir Desember tanggal 6 ijek berangkang, kadang ijek mimik ijek. Padahal lahirnya sama-sama 2006. Nah itu pentingnya ngaji ya. Nah ini kok mengenai pengenan ngetikan wala bisu fikahim salah kami hati sini terus wasdadu jadi kok asabul kahfi ini kok tengguh bener 300 tahun terus wasdadu dan ada versi yang menghitung bener 309 perkara ini nopo sampai saya hitung 300 tahun itu tahun Samsiah yang saya disebut tahun apa? Masihiyah. Tapi kalau dihitung tahun Hijriah atau Komariah benar 309. Karena setiap 100 tahun itu tahun Hijriah melebihi bintang 3 tahun. Paham ya? Enggak dong, sama itu enggak. Setiap setahun kan tahun Hijriah nyalip 10 hari ini. 10 hari bintang 10 hari 21 jam. Tiap satu apa? Tahun. Mulanya agar tanggalan Hijriah kok bareng Samsiah mesti kok keselip Komariah. Kalau saya ini kan mulai keselip sedino. Kemarin-kemarin kan tanggalnya sama. Sekarang kan keselip 1 hari. Dicek. Buatan lah. Dicek Hijriah. Mereka Hijriah itu kan iso 9 maksimal 30. Samsiah ada berarti iso 30 atau 31 kan gampang keselip. Lah iya Samsiah kan iso 31. Hijriah misalnya pas 9 itu keselip Rondino. Aku sebar bulan buku cek ngenteni Rondino. Lah yo melane Quran detail sampai ngono. Atabul Kahfi iku mandek 300 utawa versi liya jarane 300. Maksudnya versi dia itu dihitung koma iya. Nah dihitung Samsiah 300. Mergo per 100 tahun keselip 3 tahun. Berarti nak 300 tahun 9 tahun. Melane wasdadu paham ya? Cara paham ya, ngaji nas pokoknya ngomong tau mah. Mau coba rambut maknani terus sesuai terus kasih hati aku. Saat itu surat Yasin dianggap pengantar kematian. Oleh Quran saat itu lalu Yasin waqiah. Orang-orang mati-mati wacana nopo Yasin, ben cepet nopo. Padahal artinya surat Yasin itu luar biasa Yasin wal Quran itu. Hakim demi Quran sing bijak, gue bijak orang kebut dari pokoknya sementing. Kalau mau mati mau perkara saya. Umum kalau tidak di surat Yasin itu mantau tenan iya. Ya memang di antara hikmah surat itu ya kadang kena dulu, tapi itu di antara sekian hikmah surat. Tapi Quran diturunno di nomor tunggal lihat baru nopo ayat. Di ayat itu bangunan. Misalnya di surat Yasin nono ayat misalnya nama jadi awalnya tadi kalau bersama awati wal ardo di kau kirim tak tulisan ini nama Allah itu mesti gawe langit bumi mestinya nak kuasa gawe langit bumi ya kuasa dari wong mati jadi apa orang artinya itu jadi bukti kekuasaannya Allah dan saat ini buat
Pakai khasiate opo, tabarok khasiate opo ya Allah. Yo oleh. Oleh itu artinya orang haram. Tapi saya nak kena menang jadi profesi. Jadi orang jadi kiai jadi dukun terus orang jadi kiai jadi nawa. Pakoro jamu komentu sopo koron koron bersih koron ala kaum yang ada kaum koron di jinati ing dalam kebesaran koron. Ayat bayi sekelan piro-piro pengikuti koron al kafirina kang akeh. Banan hale berkendara kabeh. Mutahalina tur berhias kabeh di malah bisidah di lawan pakaian-pakaian kang penuh mati wal hariri lan sutrane. Ala kuyulen ing atase piro-piro jaran riyen wa biwalen lan piro-piro kewan jiwa. Ki kuno nak manani do-do. Pokoke bigo iku sontekan jaran ambek nama khimar iki. Kae khimar dipadangno jaran iku anake jenenge apa? Bigo. Mutahaliyate ingkang berhias kabeh. Kala ngucap sapa lagi nawang akeh iri silakan arep sapa lagi nawa kaya atas dunia ing penguripan dunia. Ditambi krono ngelingno ngucap ngene, lai talana ya. Ini kala lagi dari kira kaya atas dunia ya lai talana. Ya utaya kulit tambe, yuan, ya kulit tambe. Ya yo hormi betul ya. Ini kulit tambe sen. Ini sumpah masih tiwana ya terus lah. Semua orang tahu ini tambe orang ngeling loh. Ya le talana ini menolong kita sama dia pada dia apa yang diparingi sama koron di dunia ini dalam dunia. Karena pas koron liwat dengan kebesaran ngomong tentang dunia muni berharap ingin kaya apa. Indah usah sampai koron batu hati ini di bagian enak di bagian hati dan kecewa yang sempurna dia dalam dunia. Bagian koron ini. Wakoran ucap lagu marek mengakai sama Allah dina mengakai ukuran diparingi sama dina alimanya. Jika dalam perkara wajakan jenjeni sama Allah fil akhirat dengan akhirat. Kewenya dan wailakum sawabu wa khairul liman amana wa amila salih. Cek celakane ini dolane wong di dhuwit sing berpakaian mewah. Kowe ngidolane wong saleh. Jadi wong saleh iki niku alladzina al-lima sudah komentar wailakum sawabu wa khairul liman amana wa amila salih. Mana kan arep presiden, orang menteri liwat kawal opo. Kowe kudu nulis bangga sujud tenan. Alhamdulillah mau salat syukur sujud. Iku sambil dunia tak isi. Kowe sujud iso nyelametno kowe saka neraka. Nek dunya orang iso nyelametno kowe saking apa? Neraka. Alhamdulillah. Lan kula suwun ya sing ngaji kula banten. Pokoke kowe yakin nek maksud jadi itu sujud. Kula sing kecelok ngalim ngeten di santri kata, mboten nate kula nganggep santri kata niku nikmat. Tetep sing paling kula yakin nikmat itu sujud kula. Lan kula berfarsolat itu semua nangis kok, mereka baca sujud. Pun, pengen. Sampai kudu ngoten dilatih. Soal mulang ya yakin ana ganjaran mulang, tapi piye-piye ana gayane. Mulang dinteni wong akeh kadang ana sing ujug barang. Kita itu rawan ujug. Tapi nak sujud aku ujug apa? Wis tunduk tenan ben apa? Tunduk tenan ben sinten? Apa? Mengane sampean ulah nikmat terbesar dalam hidup kita adalah apa? Kudu yakin ene. Kula sering ngandani anak kula. Meskipun bapak kiai, kamu harus bangga dengan sujud. Pengaruh juga ada gunanya di depan Tuhan. Misalnya sebenarnya aku ditegir, mau neraka, mau tahu soal aku ini sodimu. Kan orang itu, neraka tetap. Orang itu, tetap menyelamatkan kita namun sujud. Sujud yang tenang semua. Termasuk sujud tunduk dengan aturannya Allah Subhanahu. Orang kok sujud pas sholat juga tunduk dengan aturannya Allah. Mulai wonten sahabat derek Nabi ulami sekali, terus minta sangking sintane Nabi mugus widet di dalam. Nabi ngendikan ngeten, hei fulan, kamu minta apa sama saya? Terus dia bilang, ya Rasulullah, saya kasih waktu sehari untuk berpikir saya minta apa. Barangkali sedina takutnya gak Nabi, kan jawab apa cuma? Pulau nyuwun lebih suarga bareng jenengan. Gue diwarnai uang tak harap pemdiri dari Nabi, harap pulau pianta. Tak pikir ke jauh duit tak dunia, bosan dunia itu entek. Nanti dia montek. Foto-foto jenengan dungane mandi di pulau Suwun, pulau ngandani jenengan suaraku. Tapi apa jawabannya Nabi? Ini jawabannya Nabi. Fa'inni ala nafsika bika profesi. Sama dulu tentang Sahih Muslim. Kalau jawab lagi. Fa'inni ala nafsika bika profesi. Dia senang aku tulung dunia gue hidup sing. Rasulullah sing Abdul Khalqi sing dungane mesti mustajab wae untuk menyelamatkan kandhaleme
butuh bantuan kowe nak ben swarga be aku fa inni ala nafsika jika protis. Mulai setelah kita punya nikmat sujud itu seneng. Lho kalau boten sombong, kalau sering bersolat subuh nak lagi disuwi anak kula tak ning pasar. Terus kayak dijajan apa tak perlu. Kadang di jamu bersyukur. Tak apa. Syukuran terus syukuran. Mau bersolat subuh. Yo pancen wong alim wae. Kowe ra ana kok ora alim. Kanane syukuran bersolat subuh. Lalu syukuran ber-PNS, beropo juga gila kabeh. Pemenang santri ulang tahun baru wah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tua ada ulang tahun santri. Ulang tahun piye? Malah itu ada panjang umur. Angger ulang tahun makane umure kurang. Mereka nak misalnya suwida, saya kira itu berarti kalong itu liku. Kok malah ulang tahun ini? Ya mesti kurang ini. Aneh-aneh. Lagi ada tahu ini, saya umur yang Mustafa itu tambah kurang. Misalnya data suwida, saya kira kalong berapa? Kita begitu sudah. Satu. Mila satu itu bisa. Mila orang pengaruh. Jawab orang pengaruh. Misalnya jawab suwida, tetap sesuai catatan. Jawab satu tuh. Kadang mau khusus ngel-ngel wong, nah takoki mau jawab. Jawaban ora ono pengaruhe ning keputusane apa. Nah, kula sering yakin kula ngoten. Syukur aku mau sholat subuh. Ya begini aja sholat subuh. Tapi luar biasa, iso sholat kayak apa kalau kita ditegur tidak? Itu bayangno la ilaha illallah gimana? Wong sing kafir 70 tahun. Terus mengatakan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jadi mukmin ora. Terus kafir 70 tahun di sepuro mergo kalimat la ilaha. Kita tiap hari mengatakan la ilaha illallah kayak apa ibadahnya kita? Tak usah kafir kita. Betul kafir kita nih. Mengatakan kok kayak apa nih, Pak? Gue sekali-kali kita marung neng pongsel, marung neng pizza. Sanggup bahaya syukuran dari situ. Susah ya, kok tidak diwang bener. Bersyukuran ulang tahun, gaji naik, tujuannya, ngomong kok tidak bener. Sangi kulinane aku ngono sesuk bojoku ngerti, jeneng alim wae. Ada nek pokoknya ngomong. Lho kok tetap kok pakai miskin tak niati. Ya Allah ini seksa ini kalau syukur mau bersolat itu undang tenan mesti kalau mau ditakdir sholat. Latihan terus, ya sudah waras. Maka sujud ini Rasulullah ya, mbak kalau candal menyuwun murafaqah akabil jannah jadi nabi fa ini ala nafsika tidak. Aku turun dong, aku sujud dong sing akeh. Jadi dina pengkira sujud kan luas. Sholat itu ditolak rakaat. Enggak sholat 5 berarti pertudak 17 rakaat. Berarti terjadi 34 sujud. Iku nak gak masbuk, nak masbuk iso luwih akeh. Mergo masbuk iku ana imam sujud ujug-ujug melok sujud. Bar iku ditambahi ora diitung. Malah tambah akeh sujud. Mulane kula sering salat karek. Takok iku sendiri salat kok sering karek lho ora ana alasane. Wes kadung alim tetep wae di alasan gitu ora. Ya tambah masbuk kan sujudnya tambah mereka ora dihitung kan? Iya betul. Tapi jadi mungkin niru-nirunan orang berjiwa ya orang orisinil kan? Paham ya terus sing syukur. Kita ini suwi-suwi patut wong barat, nyukuri ulang tahun, nyukuri perkawinan, nyukuri macam-macam. Sekali-kali itu Islami siki, syukuran mergobar susah ya. Coba dalam ini kapan-kapan kan nyebelah wedus enggak ngaku. Gus dalam pulau nyebelah wedus syukuran Gus. Baru kok. Tangan wah. Taruh tangan di tengah. Duit jatah blujo ora. Dilatih, murid dilatih. Mulane nek Quran wonten ayat balillah fa'bud wa kum linasyar. Jadi di antara Quran sing kula figura teng kantor kula teng omah niku ayat balillah fa'bud wa kum linasyar. Kowe nek wis berhasil nyembah pangeran wa kun lan ana sira linasyar. Mulane nek salat kali-kali diajakno anak niati syukuran bar. Jadi orang itu terus kali-kali. Terus kali-kali seminggu bisa atau
seumur. Bisa itu sekali toh, sekali-kali kok. Ini sekali toh, orang sekali. Kalau niku mulane syukur tenang gitu. Jadi wong waras niku syukur. Mun aku fatwa tenang gitu, mun kula suwun sangat. Sujud itu anggap peristiwa terbaik Anda dalam hidup ini. Mergo jemben tiang niku nak sowan pangeran ngecek sitok-tok. Pas ngoro masar dikon sujud. Mustafa sujud, rugen sujud. Nak sing ning donya tau sujud ikhlas senajan to pisan saged sujud. Tapi nak sak urip-uripe ra tau sujud kepengin sujud gegere dadi sitok kaya kayu. Pas tapi sujud jungkel. Terus iku dadi neraka. Iku sing disebut ayat khosyiatan absaruhum tarhaquhum lillah wa qad kanu yus'auna ila sujud. Mereka pernah diundang sujud, tapi nanti nak panjang wong elek itu disebut pala yastati. Sebagian ayat disebut ketika diminta sujud baru salimun. Artinya ketika di dunia sehat disuruh sujud gak mau sujud, sok kan pas dites pangeran pala ya tadi disuruh sujud gak mampu. Pas koyo glabak pas sujud kejungkel. Jadi coba awak dhewe dites ngarepe pangeran. Hak sujud. Mulai kula berkali-kali sholat. Kalau mboten sombong kula nanti sholat ngapal Quran senajan to pisan nate. Mau syukuran mergi kula niku saged sujud. Kalau ndak sampai nasi tes pangeran, tahu hati ya. Iku tak syukuri tenan, belum sujud. Apa mana ke gelem makmum? Ndak gak ngilangi sombong. Misalnya mau malih, misalnya kudu kok arep. Anak kiai itu. Kalau sholat pun nanti makmum Mustafa, tak lagi ekspor. Jadi aturan ada orang Mustafa imam itu loh. Syarat imam itu paling alim, paling gede, paling macam-macam. Tapi nak kepengen tawadhu yang tahu. Mertua Nabi kalau ngendikan berkali-kali mesti dua. Dalam konteks itu dua. Tak contohnya misalnya, ini rumah tenang. Ini yang masih timbul-timbul istilah. Zahir hadis beda, tapi hakikatnya tidak beda. Nabi itu kalau ngendikan itu ada standar ideal. Misalnya begini, Nabi ngendikan. Ya umul qauma aqra'uhum li kitabillah. Fa in kanu fil qira'ati sawa fa afqahuhum. Fa in kanu fil fiqhi sawa fa asanuhum. Harusnya yang jadi imam adalah yang paling ahli. Oke, kalau dalam fikih sama yang paling bacaannya baik. Atau dibalik, yang paling ahli imami adalah bacaannya paling baik. Kalau bacaannya sama-sama baik, yang paling ahli fikih. Karena fikih ini penting untuk menentukan batal dan tidak. Jika semuanya sama, yang paling tua. Jika yang paling tua sama, yang paling dulu hijrahnya. Oke, itu standar ideal. Jadi nabi imami itu diseleksi. Mustafa, apa Quran orang mundur. Enggak ngapal Quran, iso peke ora mundur. Enggak terus ketika sama yang paling tua. Sampai mati lah kemana itu, kan imami. Yang paling tua berarti yang paling memang. Itu yang ngendikane Nabi, tapi Nabi juga pernah ngendikan sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Kowe ora usah kakean milih imam, angger imam mau tersadat ya sallu khalfa man qala la ilaha. Kadang ngendikan sallu khalfatul libarin wa fajirin. Kowe iku oleh makmum di imam fasik sik saleh, atau pas salat yo apik. Mulane wong alim-alim ora fanatik. Kulo nate patrien zaman sing melarat itu ngebis. Delalah wae adan niku pas umur dadi pedalaman, mandek. Padahal ngebis lho kulo. Mandek Jumatan niku makmume 16 20. Imame maca ora karu kan. Gak ngerti makmume biasa khataman muhadzab di imami lah ndek mandek lho. Kulo gitu anak-anak makmum. Wis santri kulo kali. Barangnya Gus boten iki adan Jumatan yang 16 gak usah. Salah pengeran sing sakno iki. Nah, kalau pakai ya rasa lah, kalau apa pulau. Tapi pengeran musuh mentol orang sakno, mau pedalaman ini. Mau modal anak kok ibarat sholat pintar memberi ini kita. Kadang ini dua terkadang 10 ini pun kadang 16 juga. Wah, ada terus. Maksudnya cara mazhab Syafi'i harus sholat dulu. Tapi masalahnya di lapangan nggak bisa. Kalau nggak ada santri yang pedalaman Kalimantan, kalau nanti cerita tentang itu, nak cara mazhab Syafi'i kalau tidak penduduk itu tidak perlu sholat Jumatan, tapi sholat nopo dulu. Tapi masyarakatnya nggak mau ngomong Jumat kok dulu. Takkan banci di kalau mazhab Hambali atau Maliki, nak Jumatan orang butuh uang itu. Mereka Jumatan sama kata jamaah, maknanya kelompok. Abu Hanifah milih rola, atau tinggilah kelompok. Imam Syafi'i kebetulan milih
Yang penting aja wong loro, nak loro tasnya. Paham? Saged pesan di kamar. Mergo penak ada dhuwur, kok yo gremeng kesel-kesel ada barang, wis ora ora gremeng wis muni rokok sah. Yo ngoten iku. Tapi cara ilmu kita tenggarani untuk sah kudu wong sah. Mulane ana sah mujma', ana sah menurut sebagian ulama. Ada sesuatu lah tawaf yang dikira Ka'bah. Nek nek pengen sah mujma' ya sing katek sak meter. Nanti dikira Ka'bah kula yakin mesti sah. Iki pangeran Rahman. Tapi nak wis bar ngaji ojo baleni. Kaya wong ngaji junub rata-rata berniat sak kejuran langsung sabunan tam. Wong nak bariku gerojak-gerojak berarti banyu yang di tubuh Anda statusnya wis mutawai. Yo kira-kira yo pantese masalah. Tapi yo yakin pangeran Rahman iso wae dianggep ketika atas nama kowe wong meraro. Ketika atas nama kowe wong. Tapi kalau pakai masalah, banyu yang menghinggapi tubuh Anda yang mengalir semuanya berstatus mutawari. Kalau sampo wakai, sabun wakai, itu geburi. Kadang dia protes. Tapi kan nanti resik. Saya cek ya, orang resik. Kaya kandungan, sebulan siramu cek nopo murah. Berarti mau cek mutawari atau orang? Wong terbukti bersampo beraduan cek nopo murah. Tapi dia rasa kok suci, kalau lah ngerti kok imono, semoga-moga pengiran ngerti. Tapi orang pikir orang ya, itu orang pengiran. Pokoknya ilmu ya ben ilmu, rahmane Allah ya ben rahmane. Juga lekor. Kau nak pengen mangan di duit ya kerja. Ya apa cara ilmu, cara di duit kerja. Tapi kalau cuma ini, wong anak kerja di duit, wong rahmat ya kira kerja di duit anak-anak. Ini sekejap. Nak pengiran ngerti ya kewe wong kerja duit. Duit senang kok batasi pengiran. Paham ya? Kadang kita ini berlebihan, dalam berpikir itu berlebihan. Sampai batasi, tak rahmatin Allah. Orang-orang. Terus kita ngalim, kita koi sholat yang sah, dia yang madem mulon, yang takbir, ini. Syarat itu manina, ini. Ini orang ngawam, sholat itu dia. Ya, aturannya rasa, tapi rahmatin Allah jembar. Maksud saya, apa sih nyifati Allah, rahmatin Allah? Meneleng-eleng kulit jaya, pokoknya besok, mulai besok. Nanti sudah kok minimal 10.000 niati syukuran diterbit nopo siji. Bon, waktu ini ilmu pisang-pisang lah. Yaitu ngendikan Allah Ta'ala balillah fa'bud wakum inasyakirin. Kena isbar minta Allah wakum inasyakirin. Wakun dan Allah kira inasyakirin wong sing syukur. Nah, terutama sujud. Mereka yang disebut Quran itu sholat itu apa? Sholat itu wardukaib. Ada yang Quran sing akeh pak sujudillah wa wajud waqta. Jadi Allah nek celana salat atau wajud waqta. Kuwi lan sujud sira waqta lan marko ning pangeran sira. Artinya setiap kita sujud posisi kita sangat dekat dengan Allah. Mana sing sekali-kali anak bola tahun ini mewah, resepsi mewah, mantu mewah. Wae syukuran sujud tak tahu berarti nak takoki pangeran menjawab lu lebih. Mana kalau bisa nggak akan nguruti jenengan resepsi gede, wali mai, tasmiyah gede, pokok gede pasti tahu syukuran bisa ya. Terus kena apa pengeran aja muji. Tapi kalau yakin pengeran lu apa yang aku lu hati, insya Allah lagi soal. Tapi perkaranya dimaklumi mergo duduk. Lemo kok amen sepuro perkara. Bu sekali-kali pun pulau suwun tenan, sampeyan ngaku tenan murid pulau, ngaku ngaji pulau, sekali-kali syukur. Fa'in ini ala nafsika dikasih. Nah wis sujud sing syukur. Mari wonten wali kula nate diceritani bapak. Kowe roh wali kok salat 1000 rakaat, nggih ngertos. Ceritane piye? Ceritane ngoten iki. Sayyid Ali Zainal Abidin salate mau 2 rakaat. Mau 2 rakaat nih, puture Nabi paling terkenal kalian salat enten Sayyid Ali Zainal Abidin. Kalau ada kitab kata, maksudnya kitab yang terang biografi beliau kalau ada kata. Itu kan saya paling terkenal itu terakhir saya Husain. Setelah sholat 2 rakaat, dia tuh senangnya bukan main. Ya Allah, engkau beri saya sholat 2 rakaat. Saya syukuri lagi dengan mensolati 2 rakaat. Jadi sholat 2 rakaat, mensyukuri sholat. Akhirnya sholat
Bareng pas sholat ya Allah, kalau syukur sakit nyukuri sholat lo. Sholat mulai, itu gak terasa nanti jadi sewu. Lho kowe terawih orang pulau kaji ya kene kowe itu. Iku wong takwa ta orang. Tapi gue rasa tadi sini lagi. Dia pantas lah, yang ora putune nabi biru. Lho kalau bolak-balik bagi niat buka orang rokaat, akhirnya jadi orang rokaat. Di bolak-balik. Perkara ini dia. Dan anu ya sanging syukur Imam Ghazali ini, tak ada ini. Jika ada yang resepsi gede, wali matu tasnya yang gede, yo lah ya, dia anak disyukur benar. Tapi yo sekali-kali nyukuri nanti. Ya balillah fa'bud wa'kum minasyakirin. Jadi balillah yang Allah fa'bud. Jadi nak sembah pangeran wa'kum lan ana sira minasyakirin. Mulane kan iki ana koron sugih kaya ngono jare alladzina utul ilma iki wa ilakum sawabu wa khairu liman amana wa amila salih. Sawabu wa ganjaran Allah bil akhirat dan akhirat bisa nantikan swarga kaya luwih apik. Liman kedhi wong amanah kang iman sapa man wa amil lan lakoni sapa man salihan ing amal saleh. Mimma dibagi perkara uti akan den paringi sapa koron fitri yang dalam dunia. Wong ditakdir duwe ngamal sing dadekno ganjaran iku luwih apik timbang rezeki sing dikekno kok. Artinya kita sholat, kita maca Quran, kita maca sholawat Rasulullah, iku kabeh luwih apik tinimbang barang-barang dunia. Wala yulaqalan ora iso den paringi ing jannah dadi swarga al-mutabak kang den ganjar nopo biya jannah ila sofirun kecuali wong sing ditakdir sabar kabeh. Wala yulaqalan ora den paringi ing jannah sapa ila sofiruna kecuali wong sing sabar kabeh. Sabar ala taat ing atase taat. Wa anil maksiati lan sabar menghindari maksiat. Wa anil maksiati lan sabar menghindari maksiat. Pakosap namangka nyemplung nang ingsun di koron di korona tegese koron bi fakosafna bihi wa bidari ilang omah mae koron alat ing bumi tak prisno sama kana korona itu tegese koron sapa min fiaten kelompok diwae yang suruh nakang nulungi sapa fi'adu ing koron min dunilah sayan Allah ngiri sayan Allah ayumna atau bi ayamna gambaran ento iso nyegah sapa ngakeh sang koron adalah kan kerusakan ora iso ketika dibrisno pangeran ora ono sing iso nyelamet koron. Wa maka lan ora ana sapa koron minal mutasirina wong sing ketulung dulu saking siksane Allah ae minggu min ada bi wa maka minal mutasirin wa asbahan dadi sapa ladina wong akeh taman kang angen sapa ladina maka lalu ing posisine koron bil aksi ing dalem ini ing kori penegese zaman separ ya kulo napa pengucap sapa ladina wa ka annahu wa sungguh satuna Allah ya suci di barno sapa Allah wasi utik di barno sapa wa taala arif kan rezeki liman keti wong ya sau kang ngersano sapa wa iman minibadi sang ngawulan Allah wa biru lan maringe rupek sapa wa ayo bayi kutik semari rupek sapa wa taala alaman ing atase wong ya sau kang ngersano sapa wa iman. Dadi wae wae nggone wae ka annabu iku ismu fi'len iku isim fi'il di mana ajab lan manane ajab ana tegese umum tentu gawe. Dadi wae ka annabu gawe ingsun sak temne Allah wal kafu deka di mana lamu lan manane Allah. Laula aman napa umpama ora paring sapa Allah alena ngatos iki umpama Allah ora paring nikmat ning kita lakon sabare kene ngeblesno sapa wa taala dina lan kita mane kula suwun saiki sampeyan ora ambles ning bumi berarti krana rahmate Allah sampeyan saiki ora mati kena tsunami ya krana rahmate Allah jadi setiap saat kita kudu wiridan laula aman napa wa alena ya lakon sapa dina andai kan tanpa nikmate Allah tentu kita juga ikut hancur. Kita orang hancur, orang kerana amal kita, tapi kerana rahmatnya Allah. Bidina iklan bina lima kuli ketimah Allah kesababina, wal makhluk dan makhluk laku sifat bina. Waika anaru, duga wa satemene kelakuan kelahir iku orang kecil soal kafiruna biro-kerong kafir. Ngafiri nikmati lahi, mari nikmati wa ta'ala kafiruna kaya gini. Subhanallah wa bihamdihi wa bihamdihi wa bihamdihi wa zinata arshi wa zinata kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi